Ibá RNC News. Aijja 14 tarík Disembor 2014 roibaror hóbor. Mui Muhammod Yunus Muhammod Yusuf. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottín Rohingya hóboror surki. Malaysiar moiddé Mog ókkolor uggúa ejlas. Hizbut Tahrir affuwe dilor moiddé Rohingyalla bili afsus. Mongdut dóine pulis militeri dine adde raite tokolif der Rohingyare. RNC News ottín Rohingya hóboror tofsil. Malaysiar moiddé Mog ókkolor uggúa ejlas óiye, zibár moiddé Mogor uggúa sorbaraye nizor koumore hétab gorí hoóiye, tuáñra harún nizor nizor muluk Arkanor moiddé aidógoi, oinno mulukor moiddé notáikkiyó, amáráre nizor muluk híanor hefazot gorá foribóu, ar nizor muluk hían bana foribóu. Ar bicí mesal ókkol di diyóre hítararé somjaiyé, ar yíano mesal diyé dé oinno maincé zodi nizolla diyan bilding banai faredde óito gelé, amáttin derrán banaibálla kucíc gorá foribóu. Ar amáttin nizor mulukkán nize bana foribóu, amár mulukkánó amállai ar honíkkaye nobanaibóu. Toi hétallai tuáñráre dawot diya zadde, tuáñra nizor nizor mulukor moiddé aidógoi. ကဗျာတစ်ပုဒ် ရဲခတ်ရှောင်ပါသေးတယ်။ ရပါနဲ့။ အခုရလည်းကော Hizbut Tahrir affuwe uggúa jamaat zibáye náki dawotor ham goré. Hár roibare tará dawotor uggúa mojlis goré, heré dawot adde nosiyot hámiccá goré dé héndoilla uggúa jamaat ibá. I jamaat ibá Pakistanot, Bangladecot, Malaysiat, aró héndoilla musolman momalik ókkolor moiddé asé. Goto roibare Malaysiar moiddé tarár ejlas óiye dé heré waz, nosiyot, dawotor hotá baade akérottún i hotán hoiyé dé Arkanor mozlum Rohingya ókkolor mutallek tuáñrattí hóbor abor asé né? Hítara bicí dukkót, itará dec sári oinno bidec ókkolor moiddé zagói forer, ar decót asé dé híino tará bicí tokolibot asé. Tará amár musolman bái, hítara tokolibot táile amí tokolibot así dillan. Tuáñra harune milizuli ze ziyán faro híyan modot goríballai kucíc goró. Muslim Rohingya yang berasal daripada Myanmar. Mereka dibunuh oleh Kumpulan 969. Kumpulan 969 ini yang ditubuhkan oleh masyarakat Buddha Myanmar yang tinggal di Malaysia untuk meneruskan agenda kufar mereka. Mongdut dóine pulis ar militeri dine raite Rohingya musolman ókkolore bicí tokolif der. Aksor manúic górbar súriyóre zínottí foicá gorí asé híin Bangladecór torof ar oinno oinno decór ikká zargói. Ar pulis militeri baade ehón Mog ókkole yó pulisor kabor finí Rohingya ókkolore bicí tokolif der, maiddór gorér. Hás gorí Kiladongor dake zibá pulis cóki asé, hítara hás gorí Rohingyare tokolif dibállai aiccé dillan óiye. Híttin zoóñtte mone hoó hoóñtte konó farar moiddé góli maincóre dóriyóre mairpit gorí loi aihé. Uggúa maincótti 2-3 lak tiañ gorí mage, zattín asé tará di fare, zará náki di nofaré hítararé misá kes banaiyóre bon gorí de. Ehón sirif Kiladong bili noó, fura Mongdur moiddé endilla hálot soler. Toi iínottún keéngorí basa zaibóu, ar ki gorá foribóu, híanor ekkán fikír goríballai hóbor doiyaye dorhás goijjé.